Raffi, guarda lo specchio Esatto, metti le facce, le parrucchie o la roba là Sì, ti ho messo una faccia che ti fa diventare più pelato Cioè ti dice come ti diventeranno i capelli tra qualche anno Aspetta, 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 aspetta Che vuol dire più pelato, vuol dire che sono pelato E mo, ti si può dire, guarda Vedi come, vedi Oh, vai, vai, fallo vedere Ehi, ehi, ehi Tadà Tadà